Виҫӗ ҫулти арҫын ача Сирири ашшӗпе е Чӑваш Енри кукамӑшӗпе пурӑнассине Шупашкар сучӗ татса парӗ. Хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче чӑваш хӗрарӑмне урӑх ҫӗршыв ҫыннин ывӑлне вӑрланӑ тесе те айӑпланӑ. Кун пирки тӗплӗнрех эпир ача кукамӑшӗнчен хӑйӗнчен Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Николаевӑран ыйтса пӗлтӗмӗр. Тӑваттӑ та тултарман ҫак арҫын ача кукамӑшӗпе пурӑнать. Ача амӑшӗ пӗлтӗр сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ашшӗ Сири гражданинӗ. Аслисем арҫын ачан кампа пурӑнмаллине хӑйсем хушшинче татса параймаҫҫӗ. Светлана хӗрӗпе урӑх ҫӗршыври Анӑс ятлӑ арҫын хутшӑнӑвӗ хӑйне евӗр пулнине палӑртать Татьяна Николаева. Ҫамрӑксем Мускав ҫывӑхӗнчи Ивантеевкӑран тӑрук Сирине куҫса кайма шутлани амӑшӗн чӗрине шиклентернӗ. Никама та ан систер, сывпуллашма та ҫитейместпӗр тенине аса илет хӗрӗн сӑмахӗсене хӗрарӑм. Сирире вӑрҫӑ пуҫлансан тӑванӗсенчен чылай вӑхӑт хыпар пулман. Светлана кӗҫех Анӑспа ашшӗ тыткӑна лексе унтан тарма пултарни ҫинчен пӗлтернӗ. Малалла ҫемье Турцине ҫитнӗ, хӗрӗ мӑсӑльман тӗнне йышӑннӑ. Ача кӗтнине пӗлсен тӗпренчӗкӗ Раҫҫей ҫынни пултӑр тесе Светлана Мускава ҫуратма пӗчченех таврӑннӑ. Татьяна Николаева каланӑ тӑрӑх, Анас икӗ ҫул ҫурӑ документ ҫуккипе ҫемйи патне килеймен. Хӗрӗм вилсен вара тӳрех тупӑнчӗ, тет вӑл. Мӑнукӗ ача ҫуртне лекесрен хӑраса Татьяна Николаева ӑна усрава илсе Шупашкара таврӑннӑ. Ҫырӑнман вӗсем, гражданская бракпа пурӑннӑ, а так ҫырӑнман мӗн тума. ДНК тутарчӗҫ ачана. ДНК тӑватпӑр теҫҫӗ, вӑл пире суда валли мар тет, просто хамӑр валли тет. А вӗсем хӑйсем хӑйсем валли мар суда заявление парса, чтобы ДНК доказали, чтобы ачана илсе каймашкӑн. Нумай пулмасть Анаскассем ывӑлне илсе кайма та хӑтланнӑ. Ун чухне ӑна полицире ӗҫлекенсем чӑрмантарнӑ. Сири ҫынни Ивантеевка судне ачине хӑйне пама заявленипе те тухнӑ. Татьяна Николаева ӑна ывӑлӗпе курнӑҫма чармасть. Ҫапах та мӑнукӗн хӑйӗнпе пурӑнмалла тесе шутлать. Унӑн хваттер те пур. Ача манпа юлмалла, потому что эпӗ мӗн ҫуралнӑранпа та ачапа пӗрле пулса, ҫӗр ҫывӑрманнисем те пулса, вӑл ача ҫуралсан нимпе те пулӑшман, килмен, курман, ачана курман, пӗре те курман. Халь анчах ман хӗрача вилсен тин килчӗ вӑл. Чӑваш Енри ача прависен уполномоченнӑйӗ Елена Сапаркина лару-тӑру кӑткӑс пулнине калать. Ача кампа пурӑнассине суд кӑна татса пама пултарать тет вӑл. Ашшӗ халӗ Сирири беженец шутланса тӑрать. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх арҫын ывӑлне Австралине илсе каясшӑн. Анчах темиҫе эрнерен хӑйӗн визи пӗтнӗрен ачине Раҫҫейре пурӑнакан пиччӗшӗ патне хӑварасшӑн. Юрий Кручинин адвокат судӑн ҫак ӗҫе тӗплӗ тӗпчемеллине палӑртать. Ачан, паллах, ашшӗпе пурӑнма право пур. Анчах чӑн малтан ӑна тивӗҫлӗ ҫитӗнтермелли майсене тӗпе хумаллине калать. Мускав облаҫӗнчи Ивантеевка сучӗ ку ӗҫе арҫын ача пурӑнакан тӑрӑхра пӑхса тухмалла тесе ҫирӗплетнӗ. Ашшӗ ҫак йышӑнӑва хирӗҫлемесен ӑна Шупашкарти Калинин район судне яраҫҫӗ. Халӗ чи пӗлтерӗшли ача йӗркеллӗ ӳссе ҫитӗнтӗр тесе ӑна шанчӑклӑ алла парасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Оксана Замятина, Светлана Позднякова, Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.